Proszę, znakomicie wystartowało kolejne spotkanie. Świdnica i Krakowlice. Obie drużyny mają skromny dorobek punktowy i tak naprawdę zwycięstwo może im zapewnić miejsce w grze o miejsca 1-4. Także mają o co grać. Minut 30 sekund Świdnica i Krakowlice. Tak naprawdę tylko zespół, który zwycięży, może liczyć na grę w grupie o miejsca 1-4. Wreszcie co prawda będzie to zależało, co zrobi Wołów, ale szanse zwycięstwa ma spore.
Przypominam, dwa pierwsze zespoły z tych grup awansują do miejsca o walki 1-4, a dwa pozostałe będą bić się o miejsca 5-8 w dzisiejszym turnieju. I niespełna 5 minut za chwilę pozostanie do końca w starciu pomiędzy Gryfem Świdnica a Iskrą Kochnice. A już za chwilę Górnik Nowe Miasto Wałbrzych zmierzy się z Wiktorią Wałbrzych. Górnik Nowe Miasto Wałbrzych kontra Wiktoria Wałbrzych. To już następne spotkanie.
Świdnica i z Krakowice. Jak na razie mamy wynik bezbramkowy, a już za chwilę Górnik Nowe Miasto Wałbrzych zmierzy się z Wiktorią Wałbrzych. No proszę, jeden błąd wykorzystany i Świdnica obejmuje skromne jego bramkowe prowadzenie na minutę przed końcem starcia, a strzelcem Leon Kahira. Dramat. No. Brawo, brawo, Iskra już jest przekonana, że walczy do końca. Mamy wynik 1-1 z numerem 7 Dawid Grosu.